Cak mano? Oh, masih rumah, Pak. Congkel, Pak. Oh, congkel? Iya. Kau bongkar? Udah, Pak. Iya, Pak. Dengan siapa kau maling kemarin? Nah, selain blender apa lagi? Ada lagi kan? Hah? Timbangan. Timbangan. Kau jual dengan siapa? Wong kampung lah. Wong kampung itulah. Asal harga berapa blender tadi? Blender setengah dua, Pak. Setengah dua. Terus duitnya kau apa ke? Nah, untuk makan, Pak. Untuk makan. Masih ada dak kira-kira? Habis, Pak. Habis. Siapa nama kau? Sini. Balik mano? Kidul laut. Apa? Laut mano kau ni? Kidul, kidul. Laut. Kidul laut. Iya, Bu. Woi, kau ni. Kidul laut. Ngapo kau dibawa ke polsek ni? Nah, maling. Maling apo? Maling blender. Kau ni penjago malam, eh? Dak kami jago malam situ. Hah? Aplusan, bukan aku, eh. Di mano? Ya, tapi kau jago malam kan? Iya. Cak mano kau? Sudah kau intai apa cak mano itu? Dak, kebetulan be itu kena lapar. Rumah siapa itu? Rumah wong. Kondisinya kosong apa tidak? Kosong. Kosong. Malah kau gambar, deh. Kau gambar, ya? Tahu kau tu kosong. Kosong yang rumah siapa lagi? Apa be kau ambek tadi? Blender. Apa lagi? Timbangan. Sudah tu? Beras. Beras. Beras berapa kilo? Limo. Limo. Sudah tu kau jual di mano itu? Barang-barang yang hasil kau baru? Jual wong. Dapat berapa hasil? 180 kalau. Kau pakai untuk apa? Untuk cari lagi, untuk jajan makan. Tetanggo kau tu lah itu. Iya. Dak begawe kau? Ngapo nak kau ambek tu? Kadang lah. Apa dendam sama wong itu? Ngapo dak tempat lain be? Tetanggo dewek kau jadi. Siapa nama tetanggo kau tu? Ci Nurma. Si Rumah? Aci Nurma. Aci Nurma. Aci, eh? Lah berapa kali? Berapa kali lah aku maling ini? Sekali. Sekali, sekali ketahuan. Ndak ketahuan berapa kali? Sekali ni lah. Dok, di bom tu duit galo, Dok. Ngapa kau dak galak nyari gawe? Saro apa? Ponakannyo nah, yang kau paling tu. Tau dak kau? Tis.